Yone goda kwirira Adrian ni mukenu muno. Ni ngoku iria twaheirwo. Na ngoku yo ni ndirenda gucokia ngatho o ringi. Mitambo-ini. He ngoku ndareheirwo haha. Na ni mwera. Yokire i mwera na kirekia twi haha. Ngeinuka. Nayo. Ngira Simon na Gracie. No ngewetagwo Jane. Mamenye ure magubanga ngoku yo ifutwo. No Adrian araiga it's like a flower. Please don't slaughter it. How no uradigeire hau. It's like a flower. Yes. We have become friends. Yes. Na thiko cigana. Aibera cukuru amete bebe. Reke nguhe thiri ndĩreciria ũhoro ũcio. Etha kamũkwa mĩohe ngingo reke miumagaragie barabara ta chiwawa. I'm taking the chicken for a walk. Ariga, it's like a flower. Yes. Ni madari karore gicegi twahateire nguku. Tukiriagwo ni gutu. Kuhatira nguku. Nguku na kunungia biyo kou. Irio. Na wamenyitwo guo gutu kaihora mwiri. Ati it's like a flower. Yes. Na niramukenia. Na niramukiria. Ati na ni friend. Na niramukiria. Aukirio ni mwera. Ni urakuga niwo horo cio gakimukenia no ndakire na munyaka twina ndo weekend ndi kugure ndugeke uguo twina idea nguku mwinau twina idea mwinau twina andu ndirariria warenga thimu ri ndetagirira hure ringi ndiraririe na andu maigana ona marakwira atia tugwethere njamba nguku yo ni yau ni yaku no waheirwo niwe kiheo kiau giaku giaki gia gukenia mwana ate kia birthday wewe ukaria mbere ya Ngai kia birthday very good ati kiheo kia birthday yaku yao ya baby top maritwa mariku Muthoni wa Kirumba nake mwana etagwo atia mwana etagwo Adrian yake ni ya mweri wa mugwanja hello asa sipangwingwi ira ri excuse you rugathukie ira ndaugire ni wiragwo kaigwa ndiguaga yake ni ya mweri wa mugwanja 23 na tondu ni mwaka uyu na Ngai ni akumukinyaniria agikinyia miaka 11 mukamuhe thungura na mukamuhe nguku yako to ni ndirahiirwo ni cucu ucio unyendete wana guku gikuyu ri riu enda gukameka atia weekend ni kamirutira kawira to ni nyendete gabiririki kaigangio na gatitira umibango yo mwinayo tukwenda gwakurehera njogo ni tugianire bithi ndungituigua tu ukamurehera mwera wagithie gugiteithia u ni mukamugerera itire goro aria na njagi kitchen leta chai no arega kuigua